Phaisdi oro ganda go. Lachigwi. Tani bwrwi hai rok le wng tonglang phaisdi go. Phaidi. Nwng tani dal lachijak tonglang ba, nwng phone twi khe hai doro ma si bile. Tma nwng lam tong la hai thwng tonglang ba, hai malai gabla kiri hogo kok rok saya khe siring siring khe. Kubui nwng tma khai ba? Ang de? Rajmistri. Apa ang ba hajira kwbangma ka. Ang nok tangani, khithai tangani rok khe si sogo. Bui 500 khe ang 600 rok ma ta, 20 taka rok commission. Hingkhe ang nok tangani bai khithai tangani rok khe ang rwng sogo. Hingkhe tei nwng mungsa khaiya de tma? Hindo nokni samung rok ba ta hai rok wngkhe alok chokan rok ma sogo. Lai rok ma tang. Hindo tabok omo hai nok rok khe omo 700 ko. Hingkhe oro jaga it 1000 khan, hingkhe tin, hingkhe tin ba nangna. Hingkhe twmani omono la aswk ma rw lang bo. Yang phano hai kok sasti ko. Ni nok tangma rok it rok tin rok no nwng saga nangya bele. Interest kok rok pha sasti ta. Hai khe ang thang paini ha. Sali ang khe. O ako ang le bwrwi rok kok rok jaya nwng se first time. Hingkhe ba ang aswk kok rok sa rwngya ko. Bahai rok khe sanai muito ai omo mungsa pal ma yang pai ta. Ni le ba? Ani bo bang ya kho, 18 jona khosi. Hai bo o chwrai phoro KG 1 rogo pore phoro wngmani ko hai boyfriend ni. Nwng ta cholai thangna. Ang nono kok thaisa sanai de. Sadi. Tei salia nwng joljak paina. Sadi tma bo. Nwng joljak pai khele. Joljaya. Nwng sasina. Nwng bwrwi rok le nwng ka naithogo ndo. Ha nwng ka naithogo. Mungsa jaga khi maya. Mo si ha bukhuk bahai mwnna mani. Mukhuk bwthlwi ni bahai si. Sika bo kophok go u harpek, jat khe mwnama hai sing tong nini bukhuk bahai. Tei soro bo tak bo ang hai sochugwi si nwng bai kok sai ma tong si mwnamani. Nwng le sak sano chwla hanjak di to. Yathek ya, yasku gut pera man khe totola bwkla hai khe. Mane ang saya de nono nwng joljak na hi. Hai hanam le tabo. Tet ang hai chengra sago. Chengra se. Tani joljak lang bo chengra si. Restaurant thanglai nai kobor. Chengra saga. Nai, hi oro ko nai ko bai ni dena. Welcome to Onion Restaurant, sir. How can I help you? English mayo. Okay, okay. Sorry, sir. Sorry. Wala mo kisi menu na. Tamo mole? Oh, menu no, oro order, ai oro order khai di nai di. Oro nai di ma khai nai ta. Twi de mano. Ni mano, sir. Nge twi kaisa. Sir, mineral water de na nai, normal. Twi se. Twi no, mineral de normal. Twi nungjak bai to. हे भगवान, ये क्या हो रहा है? मेहरबानी करके मुझे समझाइए, मेरी समझ में कुछ He, mineral water de na nai normal. Mineral water. Mineral, okay, sir. Tei mungkha sir. Wa ko twi le bwswk ba? 250, sir. 250? 250? Sintex bai de manai ma? Yes, sir. 1 liter. 1 liter? Ayo, 1 liter jasa morong. Mang wo ka de sing le. Ni ma baire thangwi nungwi ma de. Morong kubu. Do akon sir, khe norok oro jaga je nangmani, norok naigwi omo lahang khe, ano kok kisa sir, ang oro jaga abo sir, kok kisa. Morok kubu. Liyo, tuma se morok lang bo, hwnwi naigra de ang nai rwng thai ase. Restaurant sing khale morok stai nable tamani restaurant jak baro. Omo druk se omo 250 nable. Ha, liyo. 250 rok, 300 rok mang si. Tw chalai liya orle. Morok kubu. Sing tong i. Hai aswk morok morok si 250 bai 300 rok bo 1 kg si mai tong ha. Ei phati oro. Mai morok khe de. Mai omo si 250, omo si 300. Super tong sting buina hai tong pala mone lasing sake. Bo kha sersa si ma ha, omo bai bahai salni saltham chamani bile pai hwnkhe. Toma super tong sting jak ne de tang. Ale bo tong ni hwnna ha. Oi da, phaigra de. Sir. Roti torkari ja rok le kwrwi de. Sir, sir, kwrwi, kwrwi. Ni khaja rok le. Bo kwrwi, bo kwrwi. Hwnkhe chondrokola rok le kwrwi. Sir, abo misti juwan ya le. Abo je aro tongmani abo no. Hwnkhe chakumla rok sir kwrwi na. Kwrwi, kwrwi, kwrwi. Oro aswk na. Ang morok bai kula kung ba. Omo motor suti par oiro sidi 50 taka ni. Sir, je oro menu tongmani bo simi manai tei kunu. Hai de tma. Sir. Oro je tongmani order khai sir. Hingke chicken chowmein no oiro sidi. Nwng chicken chowmein no kaisa de order khai nang tei khai nang ya de. Ang siyo. Hingke tani ang khai ni khe rang khasa jak ba. Ye khai sidi ko tamo. Omo chicken pakora, chicken 65. Okay. Chicken chilli, fried rice, dum biryani, hingke mutton dum biryani, hingke Mumbai chicken style dum biryani, hingke chilli chicken. Cold drink de tong? Oh, sorry ma'am, cold drink de chini oro out drink oro. Aswk na? Okay, do. Hingke srapsa naising lai ma'am. Sir, hambai. Aswk morok si. Engko tani khali bo. Sok tong di, sok haini ko. Ma hai. Ebono rohogra di. Oro bera. Oro pan, oro to koi pan khai ko na. Ai saka ke? Saka ko bisa to to. Saka ko na ko na bo se na ko. Miss bai cha de. Tani yak bele kho khosa bo chamis nukya de oro. Bill. Rang de. Handi yo, tama se morok lang bo. Nwng sinai ya bla aswk ba, nwng si order khai di sa ble. O ba rang di rang da ka kini panda rok kulok pai ni ko. Misti rok. 4300. Misti di roi sti di si. Hani. Handi yo. Ang bang sa ya hi sama si.